segunda a los Corintios, capítulo 1, el versículo 3-pe, mba'éichapa ha'e ohechauka upépe. Segunda a los Corintios, capítulo 1, el versículo 3 he'i, Toñembotuicha Ñandejárape, ha'éva ñande Ruvicha Cristo Túa. Ha'e ningo peteĩ Túa ñanderayhu ha ñandeporiahuverekóva, ha peteĩ Dios ome'ẽva consuelo umi hénte ohasávape opaichagua situasión. Ajépa qué clase de Dios jaguereko ha'épa. Upévare Jehová ningo ohayhu umi oikotevẽvape peteĩ sy ohayhuháicha imembýpe, he'i Isaías 49:15-pe. Ha ñande jaikuaa mba'éichapa pe sy ohayhu ifamíliape, imembýpe ha ja. Toiko la oikóva ha'ekuéra pe sy oĩta upépe, tohasa ohasáva. Ha Jehová peichaite, queridos hermanos, mba'éichapa ha'e ñanderayhu ha ñanembyasy. Jahasáva jave hína sufrimiento, taha'e ha'éva, ha'e ohasa ha hasy hendie hína, ohasy chupe hína mba'e ñande jahasáva. Péro ha'e la orekóva pe poder ñanepytyvõ hag̃ua. Ha entonces ha'e ohecha hína mba'éichapa upépe ikatu ñanepytyvõ. Ha ajépa ha'ete peteĩ, ha'e peteĩchante he'i oiporiahuvereko enterovévape. Jehová ndojapói separación. Ha'e peteĩva chupe ñande enterovéva ko'ápe peteĩchapa chupe g̃uarã. Ñanderayhu enterovépe, taha'e ha'éva. Ajépa entonces ko'ã mba'e ohechauka porãiterei mba'éichapa ha'e ñandekuaa porã. Ajépa jahechamína avei mba'éichapa ohechauka Lucas capítulo 6, el versículo 32 guive jaleemíta jahávo, capítulo 6, el versículo 32. He'i perayhu, pehayhúramo umi penderayhúvapente, mba'ére gua'u pejeguerohorýta upévare. Umi pekadór jepe ojapo upéicha. Ha peipytyvõramo umi penepytyvõvante, mba'ére gua'u pejeguerohorýta upévare. Umi pekadór jepe ojapo upéicha. Ha pe versículo 34 he'i, Peẽ peipurukáramo pende rapichápe o pe pláta umi ikatúva opaga jey peẽme, mba'ére gua'u peguerohorýta upéva, umi pekadór jepe ojapo upéicha. Así que ko'ápe ohechuka hína ñande mba'éichapa Jehová ñandeguerohoryha jepa. Ha ñane ñanepytyvõ hína ikatu hag̃uáicha ñande jasegi tenonderã gotyo. Ndaha'éi pórke jareko haguére oñaha'arõitereía hína álgo ome'ẽ ñande umi mba'e jajapóvare, si ha'e ome'ẽta ñandéve pe esfuerzo káda uno ñande jajapóvare. Ha ohecha hína mba'éichapa ñande jahayhu chupe ha ñañeha'ã hína jajapo la ha'e oha'arõva ñandehegui. Ha'e ningo oheja he'i avei osẽ kuarahy iñaña ha iguénovape g̃uarã, ha omongy ihústo ha iñinhústovape g̃uarã. Ndojapói diferénsia Jehová. Upévare heta vése umi israelita ohasa asy va'ekue naiñe'ẽrendúi rupi Jehovápe. Jahechamína por favór pe primera imáhen, mba'éichapa Jehová ohendu ha oiporiahuvareko va'ekue chupekuéra ohasa asýrõ guare, ojerurérõ guare ajúda. Upépe ha'ekuéra ohecha va'ekue mba'éichapa Jehová ojapo pe milágro oavrírõ guare pe mar ha ha'ekuéra ohasa upérupi ojehu'ỹre chupekuéra mba'eve. Péro ndohasái dos mése gueteri ha mba'éichapa ha'ekuéra oñepyrũma ojekeha jey Jehovágui. Ha ha'ekuéra ohecha kuri mba'éichapa Jehová ohayhu chupekuéra. Péro sin embargo, ha'ekuéra naiñe'ẽrendúi Jehová. Ojekeha Moiséspe oipota álgien álgope oadora hag̃ua ha'e. Péro sin embargo, Jehová siémpre omokyre'ỹ, omombarete chupekuéra ha ajépa. Upévare pe Salmo, perdón, Jueces, capítulo 2, el versículo 17-pe, ohechauka mba'épa ojapo Jehová. Sal, Jueces capítulo 2 o Josué capítulo 2, perdón, Josué capítulo 2, 17 a 18. Upépe he'i, péro ha'ekuéra nohenduséi ni umi huéspe, ha oadora umi ótro dióspe, ha oñesũ henondepekuéra. Pya'eterei oheja hikuái pe tape osegi va'ekue ituakuéra ypykue. Umi ijypyekuéra okumpli va'ekue Jehová mandamiénto, péro ha'ekuéra katu ndojaposeiete upéicha. Jehová ome'ẽ jave chupekuéra peteĩ hue, Jehová voi upe hue ndive ha oĩ pe hue ndive, ha ha'e osalva chupekuéra umi iñenemigokuéragui, oikove aja entéro pe hués. Pórke Jehová ombyasyeterei chupekuéra ohendúgui mba'eichaitépa ipyahẽ hikuái oĩ rupi oĩ rupi ojopy ha otrata vaietereíva chupekuéra. Así ke ko'ã mba'e ohechauka mba'éichapa Jehová oprotehe va'ekue umi israelitakuérape, ohayhueterei va'ekue chupekuéra. Péro sin embargo ha'ekuéra vez tras vez ojavy. Ha Jehová vez tras vez oipytyvõ chupekuéra. Ajépa? Entonces ko'ã mba'e ohechuka ñande mba'eichaitépa Jehová ñandeporiahuvereko. Taha'e ha'éva la jajapóva, pórke ñande jahecha va'ekue umi israelita mba'éichapa mbykymínte ha ojeadoráma umi vecero de oro, ojapo pe imáhen, ha ndojapói la Jehová he'i va'ekue chupekuéra, ha ohecha hikuái ha'ekuéra kuri la Jehová ojapo va'ekue hesekuéra. Ajépa? Upévare Jehová oiporiahuvereko ha operdona entéro umi oñarrepenti ha ohejaitévape hembiapo vaikue. Ha upéicha rupi ñande avei ñaĩ ko'ápe, ajépa? Jehová ohecha mba'éichapa ñande ñañepyrũrõ guare ñakonose Jehovápe, ñañepyrũ jajapo umi kámbio. Ha Jehová oguerohoryeterei upéva, pórke ko'ág̃a ha'e ohecha hína mba'éichapa ñande jasegi jahayhu avei chupe. En Éxodo capítulo 34, el versículo 6 ha 7-pe, ikatúramo jahechami avei, Éxodo 34, 6 ha 7, upépe he'i ke ha Jehová ohasa henonde rupi ha he'i chupekuéra, Jehová, Jehová, che hína peteĩ Dios oporiahuverekóva ha ombyasýva, ndaipochyreíriva, oporiahuverekoitereíva ha nopyrũiva iñe'ẽre. El versículo 6, ajépa? Ha peichaite Jehová ha. Ha'e ñanderayhueterei ha núnka nopyrũi iñe'ẽre. Pépe jahecha ajépa pe imáhen ko'ág̃a ohechuka hína mba'éichapa oataka hikuái Moiséspe ha'ekuéra. Ha'ekuéra oikuaa porãiterei akue Jehovápe, ohecha pe milágro, péro sin embargo mba'éichapa al poco tiempo. Ha upéva ohechauka ke a veces la imperfección rupive ha Jehová okonose ñane korasõ ha pe ñande py'apy, káda uno. Ha oikuaa avei jajavy jave, jajapóramo propósito térãpa nahániri. Entonces ko'ã mba'e Jehová ohechauka ha ñandeporiahuverekoiterei. David okomete va'ekue peteĩ errór avei, ha'épa opeka va'ekue Jehová renondépe, péro ha'e oñembyasy ipy'aite guive ha mba'e ojapo Jehová? Jehová operdona chupe. Ha David upéva oskrivírõ guare la Biblia en 51, el Salmo 51-pe, jahekamína pe ikatúramo, Salmo 51, el versículo 1 guive, mba'éichapa ha'e oñembyasy ha jepe umi ojapo va'ekuére ha mba'éichapa ojepresa Jehovápe. Upépe he'i, Ñandejára, cheporiahuverekomína ha cheperdona. Nde ningo cheporiahuverekoiterei, upévare cheguerohory jeýntena. Eperdona umi che pekádo ha umi mba'e vai ajapo va'ekue, péicha ikatúta chepotĩ jey ne renondépe. Che ningo aikuaa porã apeka hague. Umi mba'e vai ajapo va'ekue ndaikatúi aipe'a che akãgui. Ñandejára, ne kóntrape ningo che apeka, ha che ajapo umi mba'e vai nde nandegustáiva. Upévare rehechauka ndehustoha reñe'ẽ jave ha rejapoha iporãva reporohusga jave. David orrekonose la ifalla, orrekonose pe ipekádo ha oagradese Jehovápe mba'eichaitépa Jehová oiporiahuvereko chupe ha operdona. Ko'ã avei ñanembo'e ñandéve che hermanokuéra mba'éichapa ñakomete erróre. Ha tal vez japeka vai, péro Jehová katuete ñaneperdonáta. Upévare, Ñandejára oiméne oiporiahuvereko aka'e avei Davídpe pórke ha'e oiporiahuvereko va'ekue Saúlpe. Saúl opersegírõ guare chupe, heta vése ojukase chupe. Péro sin embargo, ha'e David ndojapói hese upéva. Ha upéicha rupi avei ohechauka Jehová mba'éichapa oiporiahuvereko va'ekue chupe. Así ke ko'a peve jahecha entónse mba'éichapa Jehová ñandeporiahuvereko. Ha ohecha ehémplo del pasádo ojapóma hague, ha ko'ag̃aite peve ha'e osegi ojapo hína, taha'e ha'e la jajapóva, ha'e siémpre ñandeporiahuverekóta. Jahecháta ko'ág̃a Jesús mba'éichapa osegi va'ekue Itúa ehémplo ha oiporiahuvereko avei. Jesús ombo'e va'ekue avei mba'érepa iñimportánte jaiporiahuvereko ñande rapichápe ha mba'éichapa jahechauka va'erã upéva. Jahechamíta ko'ág̃a pe segunda imáhen ikatúramo, mba'éichapa Jesús en vida ohechauka va'ekue ohayhuha la héntepe ha enterovépe. Upévare ha'e oiporiahuvereko añoite va'ekue hapichakuérape ohechaukávo umi mba'e ojapóvare. Ajépa? Ko'ápe jahecha mba'éichapa ajépa ha'e oguapy ha ndaha'éi ni tuichávapente, síno enterovévape, todo lo que es lo chico, tuicháva, michĩva, ha'e oiporiahuverekoiterei. Ha ombo'e chupekuéra hína ha'ekuéra oikuaa hag̃ua pe Itúape ha oikuaa hag̃ua mba'épa Jehová oha'arõ hína káda únogui. Jesús ombo'e va'ekue, ombo'e porãiterei va'ekue enterovépe he'i ke ontende hag̃ua mba'épa Ñandejára oha'arõ chuguikuéra, ha mba'épa ojapo va'erã ikatu hag̃uáicha Jehová ohayhu avei chupekuéra. Ha upeichaite avei ñande ñane tiémpope. La medida ke ñakonose jahávo Jehovápe ha jaestudiávo hína la Biblia, la medida ke jahecha mba'éichapa ha'e okumpli pe ñe'ẽ, ñantende, ñaaprende pe ñe'ẽgui, ñande upépe ñañepyrũ avei jaikuaa jajerovia Jehová o Jesús ñanderayhueterei rupi. Péva ikatu ñakompara peteĩ ñane amígore la Jesús ojapo va'ekue. Peteĩ ñane amígo ñanderayhuetereíva ha ñande ñanderasy ñane korasõ. Ha ou peteĩ ñane amígo he'i nde eipyta trankílo, che ame'ẽta ndéve che korasõ ha nde reikovéta. Péva Jesús ojapo va'ekue. Ha'e ome'ẽ va'ekue ikorasõ ñanderehehápe ikatu hag̃uáicha ñande jajesalva. Ha upépe ohechauka pe mborayhu tuichavéva, ajépa? Entonces ko'ã mba'e ikatu ja'e ke la Jesús ojapo va'ekue ndaipóri ótra persóna ikatu ojapo, ajépa? Sólamente ha'e ohechuka ñandéve mba'éichapa ñanderayhueterei, pórke ndaipóri ko yvy ári peteĩ persóna ikatúva ohechuka ko'ã mborayhu Jesús ohechuka va'ekue, ajépa? Upévare Jaipotáramo Ñandejára ñandeguerohory, jaiporiahuverekova'erã ñande py'aite guive ñande rapichakuérape ndaha'éi jahejahechukasénteva. Por ejemplo, ñande congregación-pe siempre ikatu oĩ una diferencia jajoavy ñane hermano-ndi térã ñane hermana-ndi. Mba'éichapa ñande jahechaukáta pya'e jaiporiahuverekoha, ñasolusionávo pya'e pe situación? Ko'ã mba'e hína la Jehová oha'arõva ñandehegui. Ndoipotái, pórke ñande jaikuaa ke Satanás ha'éramo, ha'e oipota ñande jaiko vaipa oñondive, pórke ha'e ndogustái hína ñande jajoayhu, jajoiporiahuvereko ha ñañopytyvõ. Entónse ha'e ojapóta siémpre en kóntra la ñande Jehová oha'arõva ñandehegui. Upévare Jehová ojapoháicha Jesús siémpre ohechauka va'ekue oporiahurekoha la héntepe, ndaha'éi ojapónteva va'ekue umi milágro, ndaha'éi ha'e kómo ke ojejukasénteva. Hoy día ñande jahecháva a veces he'i ojapoha milagro ha ohechauka oĩ por todo el mundo ohechauka ha'e gua'u ha ndaha'éi oĩ porque ejapu, o sea que ojapóramo ou Satanásgui, ndaha'éi Ñandejáragui. Sin embargo, Jesús ojapo con una intención de oipytyvõ hag̃ua hapichakuérape. Upéva rangue ohechauka va'ekue avei ohayhuha oiporiahuvereko rupi la héntepe, ha ha'e he'i ke ohayhu rupi la héntepe ombo'e chupekuéra hetaiterei mba'e. Ajépa? Upépe ñande jahechahápe hína oguapy mboy pregúnta enterove hasta mitã ojapo chupe la pregúnta, ha ha'e ombohovái entérope. Upéicha avei Jehová Jesús oheja ñande peteĩ ehémplo iporãitereíva ñande jasegi hag̃ua. Péro ko'ág̃a jahecháta mba'éichapa ñande jasegi va'erã Jehová ha Jesús ehémplo jaiporiahuverekórõ ñande rapichápe. Bueno, ñande principalmente jahechauka jaiporiahuverekoha ñane ermanokuérape primer lugar. Ajépa, péa hína la mejor manera jahechuka enterovéva. Oikotevẽramo hikuái ñande siempre ñaĩ dispuesto ñaipytyvõ hag̃ua. Ñande ñaikotevẽramo siempre los hermanos oĩ dispuesto ñanepytyvõ hag̃ua. Ha péa ha'e pe mborayhu ojekuaáva hína el pueblo de Jehová. Upévare jahechamína ikatúramo Lucas capítulo 6, el versículo 36-pe. Lucas capítulo 6, el versículo 36, upépe he'i peteĩ acción, mba'épa la jasegíva'erã jajapo. Upévare he'i pesegíkena peiporiahuvereko pende rapichápe pende Ru yvagapegua ojapoháicha. Péva peteĩ mandáto Jehová ome'ẽ, Jesús omoĩ'akue ñandéve. Pesegíkena. Ndaha'éiko, ndahe'íri hína ikatu vovénte, o hi'ã vove peẽme pejapo, síno jasegi va'erã jahechauka. Mba'éichapa ikatu jajapo upéva? Bueno, ñaperdonávo ñande rapichakuérape ha ha'e ñaneperdonaháicha. Ja'e haguéicha angete, ha oĩ otĩ joavy, pya'e jaha ñasolusiona. Ñaperdona oĩramo joavy ra'e jajerure perdón, ndaha'éiramo jepe che naikulpávle jajerure perdón oĩ hag̃ua pe py'aguapy, pórke upéva la Jehová oha'arõva ñandehegui. Upévare ñamokyre'ỹ ha ñakonsola umi ohasávape umi pruéva ijetu'úva. Heta oĩ ñane ermanokuéra, ermanakuéra ohasáva hína situasión ijetu'úva, hasykatúva, térã algúnas kósa ojehúva hína. Mba'éichapa péva ikatu jahechauka avei? Bueno, jaha javisita, jaha ñamokyre'ỹ ikatu hag̃uáicha osegi tenonderã ótro. Jahechamína mba'éichapa el apóstol Pablo he'i péva en Segunda a los Corintios, capítulo 1, jaleemi ikatúramo. Segunda a los Corintios, capítulo 1, el versículo 4-pe, ha'e he'i, Ha ha'e ñanekonsola jahasa jave opaichagua provlémare. Péicha pe konsuélo jarresivíva Ñandejáragui ikatu jaiporu jakonsola hag̃ua avei umi ohasávape opaichagua provléma. Así ke ápe ohechuka mba'éichapa ñande ikatu ñakonsola. Ha avei territóriope, a veces ñande ñande rrevisíta o persóna oñeinteresávape jaha ñamombe'u, tal vez nahániri oĩ, ha osẽ ha'e omombe'u ñandéve primero pe iprovléma, mba'épa oreko, ha ñande jajapysaka porã hese. Ha upéi ja'e chupe mávapa hína la ikatúva okonsola ha oipytyvõ chupekuéra. Entonces ko'ápe ohechauka ke ñande avei ojahechauka hína ke ñande avei jahechauka hína jahayhuha ojaiporiahuverekoha Jehová ha Jesús ojapoháicha hína. Upévare pe predikasión ñande jagueraháva iñimportanteterei. Ha aunque ñande trata vai la gente, ñande siempre jahechauka chupekuéra de buena manera ha jaha upégui ja'e'ỹre mba'eve. ¿Por qué? Porque jaikuaa que ha'ekuéra nokonoséi Jehovápe, jaiporiahureko chupekuéra porque nontendéi la mba'épa la Ñandejára ha'esea chupekuéra. Upévare iñimportante avei incluso jarekóramo ñande rrevisíta, ndoúi a salónpe o estudio, ñande jaikuaáramo ha'ekuéra oikotevẽha hína ha ohasa situación ijetu'úva jahechauka chupekuéra jaiporiahuverekoha ha jaha jaipytyvõ chupekuéra umi mba'e ikatúvape jagui'e ñaipytyvõ. Ajépa ko'ã mba'e la Jehová ojeruréva ha oha'arõva káda uno ñandehegui. Jahechauka jaiporiahuvereko añeteha chupekuéra. Ndaha'éi jajechaukánte hag̃ua he'i haguéicha Jesús. Upévare Jaiporiahuvereko ñande rapichakuérape Jehová oiporiahuvereko haguéicha. Jahechamína mba'éichapa Jesús he'i avei en Mateo capítulo 5, el versículo 7-pe, mba'éichapa ñande ñañeñandúta jajapóvo péva ojahechaukávo jaiporiahuverekoha. Mateo capítulo 5, el versículo 7 he'i, Ovy'a umi oiporiahuverekóva hapichápe, pórke chupekuéra ojeporiahuverekóta avei. Así que ñande jahechaukávo hína péva ojajapóvo hína ko'ãva, Jehová ohecha ha ñande poriahuverekóta avei hína jahasáramo situación, taha'e ha'éva ome'ẽta ñandéve pe mbarete ikatu hag̃uáicha jasegi. Ajépa? Upévare, queridos hermanos, jasegíkena jaiporiahuvereko ñande rapichakuéra. Jepe ñande jahecha hína ko mundo ja'e haguéicha al principio, jaha en contra de todas las cosas ja'évare hína, ajépa? Porque ko múndope ndaipóri. Péro en el puévlo de Jehová, ñande rapichakuéra, ñane ermanokuérape, ñande jahechaukava'erã jahayhuha. Ñane vesínope, mba'éichapa algo así oñeñandu vai térã jahecha hasykatu, mba'épa ikatu jajapo, jaha ñañekuave'ẽ ñaipytyvõ hag̃ua. Ha péicha jahechauka jaiporiahuverekoha hína. Upévare, queridos hermanos, ja'ehaguéicha Satanás ndoipotái hína ko'ã mba'e oĩ ñanendive, jaiporiahuvereko térã jahayhu térã ñaĩ unida congregación-pe. Ha'e oipota ñande ñaĩ ñorãirõhápe, pórke ko múndo oĩ upéicha, ko múndo oĩ ipoguýpe, ha ho'ambaite hína incluso a la familia, congregación-pe, hermano róga, cada uno hógape, a veces oiko. Mba'éichapa jahechauka hína ñande jaiporiahurekoha ñane familia-pe? Ha heta veces ñamboguejy pe ñane akã ha ñakirirĩ como cabeza de familia oĩ hag̃ua pe py'aguapýpe ogapýpe. Térã viceversa, a veces tembireko. Ajépa? Entonces ko'ã mba'e ohechauka hína ñande jaiporiahuverekoha ñane familia-pe ha entonces oĩ hag̃ua pe py'aguapy. Upévare jahechamína pe última imagen, por favor. Satanás ndoipotái ñande jaike pe mundo pyahúpe. Ha ojapóta cualquier cosa ikatu hag̃uáicha ñandeditrae térã ñanderaha hendive. Entonces ha'e ñande jahejáramo ha'e ojapo upéva, japerde pe oportunidad. Ñande jaikuaa ke hi'ag̃uietéma Ñandejára Rréino, sa'ietereíma ofalta og̃uahẽ hag̃ua. Péro ha'e ojapóta ja'e haguéicha cualquier cosa ani hag̃ua jaike pe mundo pyahúpe. Péa la ñanera'arõva hína Jehová opreparáva hína káda uno ñandéve g̃uarã. Mba'éichapa jaikóta, jaikóta vy'ápe, jadisfrutáta de la vida, ndaha'emo'ãi hína la ko'ág̃a jahasáva, ajépa? Pórke ko'ápe ñande jahasa hína hetaiterei sufrimiénto, káda uno jahasa sufrimiénto. Péro pépe javy'áta. Jajapóramo upéicha, Jehová ha Jesús ohechuka haguéicha mba'eichaitépa ñanderayhu, ñaimembáta oñondivéi pe múndo pyahúpe. Muy bien, en primer lugar siempre agradecemos a Jehová, nuestro Creador, ¿no? Por estos hermosos recordatorios y excelente hermano Irrito, cómo nos has transmitido estos consejos, esta enseñanza que seguramente tendremos que meditar y ver cómo aplicarla a nuestra vida cristiana. Bien, la próxima conferencia va a ser el sábado 3 de enero a las 19 horas. También será un discurso público desde Paraguay del hermano Abel Medina. ¿Será usted un buen trabajador en la cosecha? Así que quedan todos invitados para el próximo sábado. Bueno, ko'ág̃a jaseguita ñahesaguisóta ñande revista Ñemañaha. Esto va a estar a cargo del hermano David Arán. Entonces, ko'ág̃a jaseguita ñande reunión ha ikatúramo pe cambio de posición japurahéita Jehovápe como introducción o artículo ñaanalisáta este día. Purahéi 44, la itítulo he'i Oñembyasýva ñembo'e, oĩva basado en Salmos 4.1. Thank you. Muy bien, entonces, ko parte, jaseguíta ñaanalisa la Biblia ko revista Ñemañaha rupive. Ha mba'épa ñaanalisáta? Bueno, japurahéi haguéicha ñañe'ẽta pe ñembo'e. Peguerekóramo pende revista, pe artículo número 42 oguereko peteĩ porandu como tema. Mba'éichapa ikatu ñañembo'e ñañemoag̃uive hag̃ua Jehováre? Ha oĩ basado en el Salmo 119, 145, he'íva, Jehová, che py'aite guive ajerure ndéve ayuda. Che rendumína, por favor. Mba'épa ñaaprendéta? Mávapa okomentase? Mba'épa ñaaprendéta ko artículo? Ohendumína Gustavo Moreira, por favor. He'i la Bíbliape jatopa mba'éichapa oñembo'e va'ekue yma algúno Ñandejára siervokuéra ha jahecháta mba'éichapa ikatu ñaaprende umívagui. Exacto, en parte, upéva la ñaanalisáta este día. Enterovetéva peime invitado pekomenta hag̃ua, oĩ algunas ilustraciones, imágenes, oĩ algunos textos de la Biblia. Entonces, ikatu peme pende comentario, siempre pe primer comentario, ikatu perresponde a la pregunta directamente ha upéi ikatu peme otro comentario adicional, umi mba'e peẽ peinvestiga va'ekue, pende gustáva, ndaipóri problema. Así que ñañepyrũ hag̃ua, hermano Humberto ojapóta la lectura, ñañepyrũta párrafo 1 ha 2. Reñandúpa sapy'ánte ereha la misma cosa reñembo'e jave ha ndaikatuiha remombe'u la realmente reñandúva? Upéicha, ndaha'éi hína nderehénte la oikóva upéva. Ñanerembiapoiterei rupi sapy'ánte ikatu ñañembo'e Jehovápe apúro apúrope. Térã ikatu avei ijetu'u ñandéve ñamombe'upaite hag̃ua Jehovápe la ñañandúva pórke ñapensa nañamereseiha ñañemoag̃ui hese. La Biblia ohechauka porã ñandéve natekotevẽiha ñaneñe'ẽkuaaiterei ñañembo'e jave, síno Jehová oipotaha la ja'éva guive chupe osẽ ñane korasõgui. La Biblia he'i voi Jehová katuete ohendutaha umi ivuénova ñembo'e. Jehovápe g̃uarã ningo iñimportánte káda palávra ja'éva chupe ñande ñañembo'épe, pórke ha'e ojepy'apyeterei ñanderehe. Muy bien. Avei umi oĩva por Zoom ikatu pekomenta, peparticipa avei. Ko parte jaguereko dos preguntas. Parte A he'i, Mba'érepa ikatu sapy'ánte ijetu'u ñande ñañe'ẽ Jehovápe ñande py'aite guive? Sí, Carmen, por favor. Una de las cosas que menciona el texto ha'e que sapy'ánte ikatu ñañembo'e Jehovápe apurohápe. Ha péa ha'e bastante cierto, ya que ikatu oiko ñanderehe, ikatu oiko ñanderehe peteĩ día jarekóramo peteĩ día atareado. Ha péicha ikatu nañañembo'éi ñande py'aite guive. Ajépa, oikose upéva. Parte B, he'i mba'éicha rupípa jaikuaa Jehová ohenduha umi ñane ñembo'e. Mba'éicha rupípa jaikuaa Jehová ohenduha ñane ñembo'e. Hermana Silvia, por favor. La Biblia ohechauka porã ñandéve natekotevẽiha ñanekuaiterei ñañembo'e jave Jehovápe, sino ha'e oipota umi ja'éva guive chupe, jajeruréva guive chupe osẽ ñane korasõmi mbytetégui. Ha la Biblia he'i Salmo 10, 17-pe, que Jehová katuete ohendutaha umi ibuénova ñembo'e. Exactamente. Muchas gracias, Silvia. Jahasamína ko'ág̃a párrafo 3. Ko artíkulope ñambohováita ko'ã porandu, Mba'érepa ndajakyhyjéi va'erã ja'e hag̃ua Jehovápe la ñañandúva? Mba'éichapa ikatu ñañembo'e ñañemoag̃uive hag̃ua Jehováre? Mba'épa ikatu ñaaprende umi ñembo'e ojapo va'ekuégui yma yma Ñandejára siervokuéra? Mba'épa ikatu jajapo oimérõ ñañekevrantaiterei ha ndaikatúi ja'e Jehovápe la oĩva ñane korasõme? Párrafo 3. Mba'e mba'épa jahecháta ko artíkulope? Ikatu día uno ñakomenta. Domina Karen, por favor. Ha jahecháta heta porandu ha peteĩ hína mba'érepa ndajakyhyjéi va'erã ja'e hag̃ua Jehovápe la ñañandúva. Muy bien. Hermana Estela, por favor. Mba'éichapa ikatu ñañembo'e ñañemoag̃uive hag̃ua Jehováre? Muy bien. La hermana Lorena, por favor. Mba'épa ikatu ñaaprende umi ñembo'e ojapo va'ekuégui yma Ñandejára siervokuéra? Muy bien. La último. Hermana Ani, por favor. Ha mba'épa ikatu jajapo oiméramo ñañekevrantaiterei ha ndaikatúi ja'e Jehovápe la oĩva ñane korasõme? Muchas gracias. Así que, iñinteresante kóva porandu, ajépa. Ekemína pe primer subtítulo, Aníkena jakyhyje ñañembo'e hag̃ua Jehovápe. Párrafo 4. Jaikuaávo Jehová ha'eha peteĩ amígo ñanderayhúva ha oipotáva ñasẽ porã ifasilvéta ñandéve ñañembo'e hag̃ua chupe kyhyje'ỹme. Pe salmísta oskrivi va'ekue Salmo 119 oñeha'ã va'ekue ohecha Jehovápe iñamigoitéramo. Ha'e ningo heta iprovléma va'ekue. Por ehémplo, unos kuánto kuimba'e aña oiko va'ekue he'i heta japu ikóntrape. Avei pe salmísta oñeñandu vai va'ekue ojavy haguére jepi. Upéicharõ jepe ha'e ndohejái va'ekue umi mba'e ojoko chupe omombe'upaite hag̃ua Jehovápe la oñandúva. Muy bien, entonces jahekamína pe Salmo 119, 145. Salmo 119, 145. Ehendumína Dana, por favor. Llamo con todo mi corazón, respóndeme, oh Jehová, obedece tus normas. Muchas gracias, Dana. Entonces, he'i la porandu, Mba'épa ikatu ñanepytyvõ ani hag̃ua jakyhyje ñañembo'e hag̃ua Jehovápe? Elías, por favor. Si lo vemos a Jehová como un amigo fiel, como un amigo real, que quiere lo mejor para nosotros, se nos va a resultar más fácil poder abrirle nuestro corazón. Que es cierto, ¿no? ¿No es verdad? Sí, Ismael. Avei ojeleéma chupe pe Salmo pe 119, pe 40, 145 ajépa. Pe parte he'i oĩ ajépa che rendumína por favor ajépa. Mba'éichapa oĩ pe salmista ojepensa pero oĩ estaba sin problemas he'i, pero upéva ndojokói chupe oñembo'e hag̃ua Jehovápe ha oñemoag̃ui hag̃ua Jehováre avei pe ñembo'e rupive. Ajépa nde. Muy cierto. Así que jahasamína ko'ág̃a párrafo 5. Jehová oipota opeka vaíva jepe oñembo'e chupe. Sapy'ánte ikatu repensa vai ñandejehe, péro aníkena jaheja upéva ñandejoko ñañembo'e hag̃ua Jehovápe. Epensami ko ehémplore, ñamoĩ chupe nde rehoha peteĩ lugár ndaiporiha rupi mba'eve ni avave. Upéi eñedesatina ha ndereikuaavéima moõpa reime, péro peichaháguinte rehecha peteĩ persóna ikatúva hína nepytyvõ. Redudáta piko rejerure hag̃ua upe persóna ajúda retĩgui rekañy haguére? Nahániri, ni nderedudamo'ãi ningo rejerure hag̃ua chupe ajúda. Péicha avei sapy'ánte ikatu ñañandu ko ñakañyrõguáicha pórke ndajaikuaái mba'épa jajapóta térã ikatu voi oime japeka ra'e. Péro aníkena umíva káusare jakyhyje ñañembo'e hag̃ua Jehovápe. Muy bien, párrafo 5. Mba'érepa ndajahejái va'erã umi mba'e ñapensáva ñandejehe ñandejoko ñañembo'e hag̃ua Jehovápe? Emombe'u peteĩ ehémplo. Sí, Magda, por favor. Por ejemplo, ñaiméramo peteĩ lugar ndajaikuaaihápe ha upéi jaju ñakañy, ajépa ndajadudamo'ãi ñaporandu hag̃ua pe primera persona-pe peteĩ información. Upéicha avei ndajadudái va'erã ñañembo'e hag̃ua Jehovápe pe ñane problema heta jave, porque muchas veces de tanto problema ñañeñandu desorientado ha ndaikatúi ñañembo'e. Ajépa nde, ciertoite. Sí, Ninfa, por favor. Ha he'íma haguéicha mayva ajéa que heta muchas veces heta ñane problema pero sapy'ánte ikatu ñapensa umi mba'e ánte jajapo va'ekuére ha ja'e ñande que ñañembo'éramo Jehovápe nohendumo'ãiha ñande ñembo'e. Pero ñande, sin embargo, nañapensaiva'erã upéicha porque a más que jaikuaave Jehovápe avei ñande ñakambia jahávo ha Jehová avei ñandéve ñanderayhu rupi ohendúta la ñande ñembo'e. Ciertoite. Entonces, ko'ã mokõi párrafo jahecha pe primer subtítulo, Aníkena jakyhyje ñañembo'e hag̃ua Jehovápe. Entonces, mba'épa la idea ñande jaguerekova'erã jahechávo Jehová? Mba'éichapa jahechava'erã chupe? Ha según ko subtítulo. Ha iñimportanteterei. Sí, Héctor, por favor. Bueno, ha ko'ã ñanepytyvõ ikatu hag̃uáicha ja jahecha Jehová peteĩ amígoramo ikatu hag̃uáicha ñamombe'upaite chupe cualquier cosa sin límites. Exactamente. Jahasamína ko'ág̃a pe segundo subtítulo, Mba'éichapa ikatu ñañembo'e ñañemoag̃uive hag̃ua Jehováre, párrafo 6 ha 7. Ikatu hína ñañemoag̃uive Jehováre ja'epaitévo chupe la ñapensáva ha ñañandúva. Upévare, mba'épa ikatu jajapo ñañembo'e hag̃ua Jehovápe ñane korasõ mbytete guive? Ñapensa meme Jehová kualida porãitére. Jañepy'amongetávo umi kualida porãite Jehová oguerekóvare, ifasilvéta ñandéve ñamombe'upaite hag̃ua chupe la oĩva ñane akãpe ha ñane korasõme. Jahechamína la oiko va'ekue peteĩ ermána hérava Christin. La itúa ningo ivioletoiterei va'ekue. Ha'e he'i ijetu'u va'ekue chéve aguerovia hag̃ua Jehová ha'eha peteĩ túa oporohayhúva. Che apensa va'ekue ha'e en kualkiér moménto ikatuha chereja rei che imperfékta haguére. Mba'épa la oipytyvõ va'ekue ko ermána, ermánape? Ha'e he'i, Che añepy'amongeta Jehová mborayhu ifiélvare ha upévare aĩ segúra ha'e núnka ndacherejamo'ãiha. Che aikuaa porã ha'e siémpre oñenkaramataha che póre, aháramo jepe ha'e mborayhúpe chepytyvõta apu'ã jey hag̃ua. Aikuaa rupi Jehová cherayhueterei ha ikatu añe'ẽ hendie vy'aiterei avy'aiterei jave péro avei añembyasyeterei jave. Muy bien, párrafo 6 ha 7. Mba'épa ikatu ñanepytyvõ ñamombe'u hag̃ua Jehovápe la oĩva ñane korasõme? Emombe'u peteĩ ehémplo ha ehecha pe nóta. Ehendumína a Mauri, por favor. Ko'ápe jareko peteĩ ehémplo de una hermana. Jahechami la oiko va'ekue peteĩ hermana hérava Christin. La itúa ningo iviolénto terei va'ekue ha he'i ijetu'u va'ekue chéve aguerovia hag̃ua Jehová ha'eha peteĩ túa oporohayhuháva. Muy bien, ko'ã oiko ko hermana. Péro mba'épa oipytyvõ chupe ojapo hag̃ua ko experiencia he'íva? Sí, Karen, por favor. Jahechaháicha ndaifácil ichupe ha'e la oguerovia, la oguerovia la Jehová ha'eha peteĩ túa oporohayhúva ha'e rehe, porque ha'e la itúa iviolentoiterei he'i, ha entonces upéva rehe okosta chupe. Péro opytyvõ chupe he'i oñemopy'amongeta mba'éichapa Jehová mborayhu ifiél ha upéva Upéva oajuda chupe oĩ hag̃ua segúro mba'eichaitépa Jehová ohayhu chupe ha oñakarama oñakaramataha ipo rehe he'i. Exacto, ¿no? Jehová cualidades. Ha mba'épa ikatu ñanepytyvõ ñapensa meme hag̃ua Jehová cualidades, o jaikuaa hag̃ua Jehová cualidades? Mba'épa ikatu ñanepytyvõ? Hermana Ani, por favor. Vamos. Pe ermána he'i kuri ojepy'amongeta hague. Ñaikotevẽ upévare, pórke amáke jaikuaa Jehovápe, Ha'e jaikuaa he'iháicha Salmo 145, 18-pe, ha'e oĩ ag̃ui ñahenóiramo chupe con sinceridad. Upéicha jajapóramo ha'e ñanerendúta ha ohechaukáta ñandéve avei. Ajépa igusto péa. Sí, Marianela, por favor. Avei ikatu ñainclui ñane estudio personal, por ejemplo, el libro Textos Bíblicos guiaba cristiano-kuérape, porque oreko peteĩ título Jehovápe ha upe título oreko subtítulos. Y uno de los subtítulos ha'e umi cualidad iñimportantevéva Jehová orekóva. Ajépa, aguereko upépe la herramienta. Sí, Gustavo, por favor. Sí, exactamente ere haguéichama ha jareko pe herramienta jajepy'amongeta hag̃ua la Jehová cualidades allá uno de los puntos, por ejemplo, oñe'ẽ pe mba'éichapa Jehová la cualidad principal el amor ha allá ha upépe, por ejemplo, he'íkuri Mateo 10, 29 al 31 que Jesús oipu pe ejemplo del gorrión, mba'éichapa la ñande ñandeecha allá que peteĩ simple gorrión a veces algunos ha ñande mba'e ha ñande na ñande apo mo'ãi ahí ha avei oñe'ẽ oguae desde los cielos allá Jesús ita'ýra he'i oguae que ha'e orreconoce ha chupe así que umía eso umía umi reconocimiento de amor de Jehová ñande he'i katu ome'ẽ ñande la mbarete ja confía hag̃ua. Ajépa nde. Así que jaguereko upépe tarea ikatu jajapo, ajépa. Jahechamína mba'e mba'e otro mba'e ikatu jajapo, párrafo 8 ha 9. Ñapensa la ja'étavare. Ñañembo'e mbogue káda uno ikatu ñañeporandu unas kuánta kósa. Por ehémplo, mba'eichagua provlémapa ambohovái hína ko'ág̃a? Tekotevẽpa hína aperdona álgienpe? Oñepresentaramoitépa chéve algúna situasión ijetu'úva tekotevẽhápe Jehová chepytyvõ? Ikatu avei ñanemandu'a mba'éichapa Jesús he'i va'ekue ñañembo'e va'erãha. Por ehémplo ikatu ñañe'ẽ Jehovápe hérare, Irréinore ha ivoluntáre. Jahechamína la oiko va'ekue peteĩ ermána hérava Aliska. Ha'e oikuaa kuri la iména orekóha kánser iñakãme ha ndoiko'aremo'ãvéimaha. Upérõ ijetu'ueterei va'ekue Alískape oñembo'e hag̃ua. Imandu'ávo la oiko va'ekuére he'i, Upérõ añeñandu va'ekue yvýre ha añepyrũramo jepe añembo'e ndaikuaái la ha'étava che ñembo'épe. Mba'épa la oipytyvõ va'ekue chupe? Ha'e omombe'u, Añembo'e mboyve apyta sapy'aitemi akalkula la ikatúvare ha'e Jehovápe. Péicha ndaikói ajerure che ménare ni chejehénte. Apensa rupi añembo'e mboyve ikatu che trankilisamiẽ la aime porãvéma añembo'e hag̃uáicha Jehovápe diferénte mba'ére. Muy bien, párrafo 8 ha 9. Mba'érepa iporã ñapensa ra'e la ja'étavare ñañembo'e mboyve? Emombe'u peteĩ ehémplo. Sí, Humberto, por favor. Sí, ñañe, ñapensa ko ñane hermana-re aja, porque jetu'u la isituación. La iména oreko péicha peteĩ cáncer iñakãpe ha ñañemoĩkuévo ilugárpe heta vece ikatu ñapensa péicha y pe problema ituichaiterei ha mba'e oñembo'éta cada vez que oñembo'e. Ha jaikuaa de que tenondépe oĩta pe problema oguerekóva. Pero la iñexperiencia he'i ñandéve de que oñepyrũ opensa otra cosa-pe. Péa he'ise de que noñekonsentrái pe situación oguerekóvapente. Ha upépe ha'ete ku ojeavría la icorazón ha iñakã avei oñe'ẽ hag̃ua heta otro mba'ére. Péa la iñexperiencia. Ajépa nde. Mba'e más ejemplo ñaguereko a según Segunda de Reyes. Ejemplo bíblico, ¿no? Isma, por favor. Ha ko'ápe ajépa Ezequías ejemplo jareko mba'éichapa ojepresa Jehová pe ñembo'e rupi ha más adelante jahecháta hína otro experiencia más ja que umi texto bíblico ajépa. Ha por interesante ajépa pe parte hi'ápe upe uno mbytéipe aje he'i nde niko rejapo va'ekue. pe yvága ha ko yvy he'i upe 15 opakuetéva ajépa. Mba'éicha ñande péicha he'i pe hermana he'íma okomentáma héicha Humberto, eh, ñapensa porã mba'épa ja'éta Jehovápe, ani la ñane provlémante jainkulka chupe, péro jahechauka chupe ke jaagradeseha, pe ha'e ñandekoha en cuenta ha ñandeayudátaha katuete cualquier cosa. Ajépa nde. Así que ko'ýteramo ijetu'úramo ñandéve la situación, bueno, ikatu ñapensa antes ñamombe'u Jehovápe, entonces, he'iháicha ko hermana, upépe ñaiméta tranquilo miẽma. Vamos a ver un tercer punto, mba'épa ikatu jajapo, párrafo 10. Aníkena apúropente ñañembo'e. Jaikuaa ñañembo'éramo jepe Jehovápe mbykymínte, upéva ikatúmaha ñanepytyvõ ñañemoag̃uive hag̃ua hese. Péro ñañemotiémporamo ñañembo'e pukuve hag̃ua, provávlemente ifasilvéta ñandéve ñamombe'u hag̃ua Jehovápe la ñañandúva ha ñapensáva. Aliska ména hérava Elías omombe'u, Aikokuévo heta vése añembo'e jepi mbykymi Jehovápe, péro che añandu añemoag̃uiveha Jehováre añemotiémpovo añembo'e pukuve hag̃ua chupe. Che ikatu trankílo añembo'e Jehovápe pórke ha'e ipasiénsia ha ndoikói oha'arõ ha'epántema la ha'evarã. Eñeha'ãmína emoĩ peteĩ óra ha peteĩ lugár ikatuhápe eñembo'e trankílo Jehovápe, mba'eve nanemolestai'ỹre. Ikatu voi eñembo'e en vos álta. Upéi eñeha'ãkena ejepokuaa eñemotiémpo eñembo'e pukuve hag̃ua. Muy bien, párrafo 10. Ko'ápe jaguereko avei pe primer imagen. Mba'érepa iñimportánte ñañemotiémpo ñañembo'e ñañembo'e pukuve hag̃ua? Eh, ñahendumína a Melody, por favor. Bueno, es cierto que las oraciones cortas nos acercan a Jehová, pero si hacemos oraciones más largas, es más probable que le contemos a Jehová con detalle cómo nos sentimos. Muy cierto. Mario, por favor. Hoy veíamos en el primer párrafo que a veces se nos hace difícil orar a Jehová por todas las ocupaciones que tengamos en el día a día, ¿no es cierto? Entonces, qué consejo muy lindo que tenemos acá de buscar un momento, un lugar tranquilo para poder orarle a Jehová, que nada nos distraiga, que no, quizás no, que no estemos delante del televisor, que no estemos escuchando música. Entonces, de esa manera poder hacer una conversación con Jehová, ¿eh? Más larga, contarle nuestras preocupaciones. Y también qué bueno el consejo que dice que se convierta esto en una costumbre, no hacerlo una vez a la semana, sino que se convierta en una costumbre, buscar un lugar tranquilo y poder hablar largo con Jehová. Eso. Mba'épa ikatu ñaaprende ko primera imagen? Sigue Rubén, por favor. Bueno, oje'e haguéicha jahekárõ peteĩ lugar ha ñañemotiempo. Por ejemplo, jastudia pe Biblia, por ejemplo, a veces jatopa he'ihápe Jehová oporoayhuha ha ikatu jacalcula umi creación mba'éichapa ñande ñanderayhu rupi ojapo, por ejemplo, pe ñamoĩ chupe pe aire ikatu hag̃ua jarrespira. Jacalcula, por ejemplo, jahecha mba'éichapa Jehová oporayhu porque ome'ẽ ñande jarrespira hag̃ua ha hetaitei mba'e ndaha'éi la upéva. Exacto. Sandra, por favor. Si no meditamos o jajepy'amongeta en las oraciones que hacemos se pueden llegar a ser rutinarias. Las oraciones que hacemos de rutina son las que hacemos para antes de almorzar, antes de cenar o antes de desayunar, pero esas oraciones profundas donde le contamos todo a Jehová, que son como conversaciones con un padre a su hijo, esas son las oraciones que nos acercan más a Jehová. Y ser específico, como ya vimos en el otro párrafo, en el caso del rey que le pedía a Jehová, que estaban violentamente atacándolo contra él y que oyera su súplica. Nosotros también podemos hacer lo mismo, hacer de nuestras oraciones algo, una rutina y ser específico. Nosotros sabemos cuáles son nuestras circunstancias, lo que mba'épa oñeñandúva, mba'épa opensá, y Jehová también lo sabe, pero quiere que se lo digamos. Entonces, seamos específicos y que nuestras oraciones se vuelvan de una manera como un padre le habla a su hijo, de manera abierta. Muchas gracias. Y fácil, mba'épa ikatu tekotevẽ jajapo ñande ohechaukaháicha ko imagen. Importante la oración, todo, pero mba'épa oikotevẽ ñande jajapo. Sí, hermano Gustavo Moreira. Ha jahecháma haguéicha ajépa jajuhu hag̃ua pe tiempo, mucho trajín al día jetu'u jajuhu pe tiempo ajépa. Ha py'aguére pe kuimba'e ochuka ñandéve jaheka hag̃ua tiempo jaiporavo peteĩ hora ajépa. Ha ápe jahecha pe hermano pyhareve ne'ĩra peteĩ ko'ẽ ajépa olee la Biblia ha ojepy'amongeta hese, jahecha mba'éicha pytũ orekóti café ajépa jykére ha ojepy'amongeta hína primeramente mba'épa he'íta Jehovápe ajépa. Ha upéi pe segunda imagen jahecha ajépa pe café ryru jaguejýma, osẽma pe kuarahy. Jahecha entonces ajépa mba'éichapa pe ñembo'e ipuku ha omombe'upaite Jehovápe la orekóva ikorasõme ajépa. Péva la Jehová oipotáva jajapo nda'éi iporã oración mbyky ajépa, péro avei oipota jahykuaáva chupe upe jarekóva ñande py'apy ñande quebrantáva ajépa. Ha upearã iporãta jatopa peteĩ tiempo itranquilo porãva ha péicha ikatu hag̃uáicha ñañemongeta hendivéi ñande korasõ mbytete guive. Ajépa nde. Jahasamína ko'ág̃a pe siguiente subtítulo, Jajepy'amongeta umi Ñandejára siervokuéra yma guare ñembo'ére, párrafo 11. La Bíbliape jatopa mba'éichapa oñembo'e va'ekue yma Ñandejára siervokuéra ha avei umi músika ha'ekuéra opurahéi va'ekue omomba'eguasu hag̃ua Jehovápe. Ikatu hína tuicha ideprovécho ndéve reñepy'amongetáramo umívare. Rehechávo mba'eichaitépa Jehová siervokuéra yma guare omombe'upaite Jehovápe la oñandúva, nemomýita avei ndéve reñembo'e hag̃ua upéicha. La ha'ekuéra he'i va'ekue iñembo'épe ikatu ome'ẽ ndéve idéa iporãva nde ere hag̃ua avei ne ñembo'épe. La Bíbliape ikatu voi hína retopa umi ñembo'e oĩetéva voi la ne situasiónre. Muy bien, párrafo 11. Mba'éichapa ideprovécho ñandéve umi ñembo'e jatopáva la Bíbliape? Ehecha avei pe rekuádro. Mba'éichapa ideprovécho ñandéve umi ñembo'e jatopáva la Bíbliape? Sí, Alcira, por favor. Quizás te ayuda meditar en lo que dijeron algunos siervos de Jehová de tiempo bíblico en sus oraciones sentidas, sentidas y canciones de alabanza, fijarse en cómo se expresaron ellos te puede dar idea de cómo hacer tú mismo, tal vez. Muy cierto. ¿Y qué vemos en el recuadro? Marianela, por favor. Bueno, ko recuadro ohechauka varios ejemplos, ¿no? Por ejemplo, el de Jacob, ¿no? Peteĩ vuelta dice que ha'e okyhyjeterei, pero ha'e oñembo'érõ guare noñe'ẽi upévarente, sino avei ohechauka oagradeseha Jehovápe ha ojeroviaitereiha hese, ¿no? Como menciona el relato, él estaba en el momento en que Esaú, su hermano, quería encontrarlo para matarlo, ¿no? Pero él en ese momento, al orar a Jehová, le recordó de cómo él lo había cuidado. Y eso seguramente, como dice ahí, lo fortaleció. Yépame. Sí, Humberto, por favor. Otro punto ohechaukáva ñande rey Salomón imitãrõ guare pe situación ha'e ohecháva ha opensáva tuichaitereiha pe tembiapo ome'ẽva chupe Jehová ha noĩmo'ãiha a la altura. Oñembo'e Jehovápe ha ojure chupe inclusive omoarandu hag̃ua ojapo hag̃ua pe tembiapo. Pe'ãichagua ejemplo ikatukuaa ñandéve ñanemombarete heta vece oĩ jave situación jahecháva ndaikatúi ñakontrola, tuichaitereívaicha ñandéve g̃uarã. Ko'ã ko'ã ejemplo ñanemombaretéta. Ajépa, entonces, jahecha algunos ko'ápente, cuatro oñemenciona, pero he'iháicha opakuévo pe recuadro, reinvestiga hag̃ua. Entonces, a según mba'éichapa ñañeñandu, ikatu jaheka peteĩ personaje de la Biblia ohasa peichagua situación. Sí, Marcos. Claro, lo interesante acá es que son oraciones personales. Y las oraciones personales son uno con Jehová. Pero, ¿qué es lo interesante? Que Jehová quiso que fueran escritas en la Biblia. ¿Por qué? Porque son profundas y quiere que las analicemos. Y eso nos hace ver que Él busca que si no tenemos palabras propias, o sea, analizar estas oraciones nos va a llegar más a Jehová. Ahí está, ¿no? Así que tenemos que poner de nuestra parte también. Vamos a ver un poco más qué podemos hacer según párrafo 12. Retopa jave la Bíbliape peteĩ ñembo'e ikatu reñeporandu, Mávapa la oñembo'éva hína ha mba'e situasiónpepa oĩ va'ekue? Añandúpa che la he'íva ko ñembo'e? Mba'e mba'épa ikatu aaprende ko ñembo'égui? Rembohovái hag̃ua ko'ã porandu sapy'ánte tekotevẽtamante rehekave informasión, péro rehecháta ovaleha la péna. Jahechamína unos kuánto ehémplo. Párrafo 12. Mba'épa ikatu ñañeporandu jalee jave peteĩ ñembo'e la Bíbliape? Oĩ tres porandu. A ver. Mba'épa ikatu ñañeporandu jalee jave peteĩ ñembo'e la Bíbliape? Belén, por favor. Bueno, por ejemplo, mávapa la oñembo'éva hína ha mba'e situación-pepa oĩ va'ekue. Muy bien. Marianela, por favor. Ótra ha'e, añandúpa che la he'íva ko ñembo'e? Muy bien. Sí, Ninfa, por favor. Mba'e mba'épa ikatu aaprende ko ñembo'égui? Exacto. Así que jajapóramo he'iháicha ko'ápe, katuete ñaguenohẽta beneficio. Pero jahechamína peteĩ ejemplo conocido, el ejemplo de Ana, párrafo 13. Antes ikatu jalee primera el libro de Samuel, capítulo 1, 10 a 11, upéi la párrafo 13, por favor, Humberto. Oñeamargaite ha e oñepyrũ hasẽ soro ha oñembo'e Jehovápe. Upémarõ Ana ojapo peteĩ promésa Ñandejárape. Ha'e he'i, Jehová, nde ningo umi ehérsito yvagapegua ruvicha, nde che Nde rehecha mba'eichaitépa hetáma asufri, che ningo nde siérva, anína nderesarái chehegui. Jehová, nde nemandu'áramo che rehe ha repermitíramo chéve che memby peteĩ mitãkuimba'e, upéicharõ ame'ẽta ndéve upe mitã. Ha'e oservíta nde rógape oikove aja ha núnka noikytĩmo'ãi iñakãrague. La párrafo he'i, Ana oñembo'érõ guare péicha ombohovái kuri mokõi provléma ijetu'uetereíva. Ha'e ndaikatúi va'ekue imemby ha hi'arive pe ótro tembireko orekóva iména ombohasy ombohasa asyeterei anga Ánape. Rembohováipa nde avei peteĩ provléma ijetu'uetereíva ha noñesolusionáiva? Oimérõ upéicha, mba'épa ikatu reaprende Ana ñembo'égui? Ha'e oñemotiémpo va'ekue omombe'upaite hag̃ua Jehovápe la oñandúva ha upe rire opytáma ipy'aguapy. Nde avei tuicha reñeñandu porãvéta remoĩramo Jehová pópe umi mba'e ndepy'apýva. Upearã tekotevẽ remombe'upaite Jehovápe entéro mba'e reñandúva ha rehasáva. Muy bien, párrafo 13. Mba'épa peteĩ mba'e ñaaprendéva Ana ñembo'égui? Avei jaguereko segunda imagen ko'ápe. Mba'épa peteĩ mba'e ñaaprendéva Ana ñembo'égui? Ñahendumína Estela, por favor. Sí, ikatu jahecha ajépa mba'éichapa Ana oñemotiémpo va'ekue oñembo'e hag̃ua ajépa omombe'upaite Jehovápe umi mba'e oñandúva ha upéi he'i ke ha'e ja opytáma ipy'aguapy, pórke Primera Samuel 11, 18-pe he'i ke Ana upéi trankílo oho, okarúma ha noñekrevantavéima. Ja ohejáma Jehová pópe la iproblema. Impresionante, ajépa. Muchas gracias. Sí, Ismael, por favor. Ha ñande avei upéicha Ana ojapo haguéicha ijapo va'erã ajépa. Porque pe ta'angápe jahecha upéva mba'éicha dos situación ijetu'úva ombohasa, ohasa pero ha'e oñemotiempo oñekomentáma haguéicha ha ñande ikatu jaiko ñanderehe la misma cosa avei, upearã tekotevẽ aja he'iháicha Salmo 55, 22, ñamoĩmbaite Jehová ári umi ñande kárga, upearã ja ñañemotiempo ha ñañembo'e chupe ikatu hag̃uáicha ha ñamombe'upaite umi mba'e ñandejopýva Jehovápe. Ajépa nde. Mba'épa ikatu ñaaprende pe imagen? ¿Será que alguien oikuaáva la Ana ohasáva? Mba'épa tekotevẽ ojapo ha'e? Sí, Belén, por favor. Y lo cierto es que no, solo Jehová oikuaa porã mba'éicha Ana oñeñandu, porque nos muestra el epígrafe que el deseo profundo de ella era tener un hijo. Y bueno, no solamente no podía tenerlo, sino que tenía alguien que se burlaba de ella y además observaba, ¿no?, el cuadro de su marido jugando con los otros niños. Entonces, Ana omombe'upaite Jehovápe la orekóva ipy'apýpe, incluso a pesar de que estaba siendo juzgada incluso por el sacerdote. Impresionante, ¿no? Ha'e omombe'u, ok? Ha oñandúva. Ejemplo porã ñandéve g̃uarã. Jaseguimína el párrafo 14 mba'épa ikatu avei jaaprende ko ejemplo de Ana. Peteĩ mitãkuimba'e hérava Samuel. Ha'e michĩrõ guare gueteri Ana oraháma Samuélpe pe súmo saserdóte Elí rendápe. Upérõ guare Ana ojapo peteĩ ñembo'e ikorasõ mbytete guive. Ha'e upépe oagradese Jehovápe oñangareko haguére umi isiérvo iñe'ẽrendúvare. Provávlemente umi provléma ha'e orekóva hogapýpe ndopái ndopáiti kuri. Péro Ana opensa rangue upévare, ojesareko meme mba'éichapa Jehová ovendesíma kuri chupe. Mba'épa ñaaprende Ana ehémplogui? Jahecha ikatuha ñaaguanta porãve umi provléma ñapensávo mba'eichaitépa Jehová ñanepytyvõma ko'ág̃a peve. Muy bien, párrafo 14, jaguereko dos preguntas. Mba'épa ñaaprende avei Ana ehémplogui? ¿Qué otra cosa ikatu ñaaprende Ana ejemplo? Ehendumína Ani, por favor. Ikatu avei ñaaprende Ánagui ha'e omombe'u ome'ẽva guire umi promésa Jehovápe ha'e oĩ dispuésto okumpli hag̃ua, pórke jaguerekóma la imemby ha oñembo'e jey chupe ikorasõ mbyte guive he'i chupe la ome'ẽtaha en agradesimiénto Jehovápe oñangareko hag̃ua hese. Ha upéva ome'ẽ ñandéve avei peteĩ lección importante. Ñande jajededikáma ñamoĩ chupe upéva la ñande importante jaguerekóva ha ñañeha'ãva'erã ñakumplipaite umi ja'eva'ekue chupe jajapotaha. Ajépa upéicharõ ñanembovy'áta avei Jehová ikatúta ñambohovái umi circunstancia oúva ñande ári. Ajépa nde. Interesante el ejemplo de Ana, ¿no? Porque ha'e oñembo'e, Jehová ohendu chupe, ome'ẽ la Samuel, pero he'iháicha la párrafo, será que opa upépe la iproblemakuéra? Upe problema ha'e oguerekóva? Ha mba'épa ojapo ha'e? Sí, Gustavo, por favor. No, ndopái la problema, sino que siempre upéva oĩ gueteri ajépa. Péro ochokaháicha upéva ko párrafo ha'e ojepy'amongeta ajépa umi bendición ohupytýma Jehovágui. ha ojepy'amongeta rupi umi bendiciones, pe oipytyvõ chupe oaguanta porãve hag̃ua pe situación orekóva hína. Impresionante la ejemplo, no? Parte B he'i mba'éichapa la Biblia he'íva ikatu ñanepytyvõ ñañembo'e porãve hag̃ua Jehovápe. Ha ko'ápe jaguereko peteĩ nota muy interesante. Sí, Lorena, por favor. Ha jahecha ko nótape he'i ñandéve Ana oñembo'érõ guare he'i va'ekue unas kuántas kósa ojoguaitereíva la Moisés oskrivi va'ekuépe. Upéva ohechauka Ana oñemotiémpo hague oñemongeta hag̃ua Ñandejárandi. Ajépa iporãiterei ko'ã rreláto pórke upéicha avei ñanemokyre'ỹ ñande ñañemotiémpo hag̃ua, jajepy'amongeta hag̃ua entéro mba'e ñandepreokupávare ha ñamombe'u hag̃ua Jehovápe. Ajépa nde, ikatu jakopia ko'ã ejemplo. Jahechamína ko'ág̃a ejemplo de Jeremías. Jaleéta Jeremías 12.1 ha upéi párrafo 15, por favor. Jeremías 12.1 he'i, Jehová, nde ningo peteĩ Dios ihústova, ha amombe'u jave ndéve umi mba'e chepy'apýva ha añe'ẽ jave nendivéi umi provléma tekotevẽvare Ojehusga nde katuete nde jústo. Mba'ére piko upéicharõ umi hénte añáme osẽ porã umi mba'e ojapóva? Ha mba'ére piko umi itraisionérova ndojepy'apýi mba'evére? Ha la párrafo he'i, Peteĩ tiémpore Jeremías oñedesanimaite va'ekue pórke ha'e ohecha umi hénte aña oikóva vy'ápe. Avei Jeremías oñedesanima pórke umi ótro israelita oñembohory va'ekue hese. Ñande ningo ñantende mba'érepa Jeremías oñeñandu va'ekue upéicha. Ko'ág̃a rupi oĩ avei oñembohorýva ñanderehe ha jahecha umi hénte ojapóva ivaíva ha'ete voi la orekóva sa'ive provléma. Jeremías omombe'u va'ekue Jehovápe omorrenegaitereiha chupe umi inhustísia, péro ha'e núnka ndokulpái Jehovápe umi mba'ére. Upéi ohechárõ guare mba'éichapa Jehová okorrehi ipuévlope naiñe'ẽrendúivape, oiméne Jeremías ojeroviavéntema Jehová ihustoha. Mba'épa ñaaprende Jeremías ehémplogui? Ñande avei ikatu ñamombe'upaite Jehovápe la ñañandúva jahecha jave umi inhustísia. Avei ndajadudái Jehová okorrehitaha oimeraẽ inhustísia itiempoitépe. Bien, párrafo 15. Mba'épa ikatu ñaaprende proféta Jeremías ñembo'égui? Jalee va'ekue avei Jeremías 12.1. Mba'épa ikatu ñaaprende proféta Jeremías ñembo'égui? Ilumina Paco, por favor. Bueno, vemos que Jeremías se sentía mal porque veía que a los malos les iba bien, ¿no? Y los israelitas se burlaban de él. Pero a pesar de esto, nunca le echó la culpa a Jehová. Al contrario, al ver cómo él disciplinaba al pueblo rebelde, se convenció cada vez más de cómo Jehová resolvía las cosas con justicia. Entonces, de la misma forma en la que lo hizo Jeremías, nosotros también podemos contarle nuestras frustraciones a Jehová, sabiendo que a su debido tiempo va a solucionarlas con justicia, ¿no? Exacto. Muy bien. Sí, Ismael, por favor. Pe otro texto de Jeremías 27.8, por ejemplo, pe 7 oñepyrũ, ajépa, se llamaite la atención mba'éichapa Jeremías ojeexpresa Jehovápe. Jehová nde ningo chembotavy he'i ajépa. Ha ha'e oho pe mensaje Jehovápe, Jehová ojevy omombe'u hag̃ua, ha he'i que ha'e ombotavyha chupe ajépa, ojeexpresa chupe mba'éichapa porque ha'e oñesenti vai ajépa, omombe'u mba'éichapa ha'e oñesenti ajépa. Ha upéva ohechauka porãitei Jeremías ke omombe'upaiteha Jehovápe mba'épa ojepreokupa porque oñembohory hese umi israelita. Ha oĩ ñande upéicha avei, ikatu ñamombe'upaite Jehovápe, ke japredika jave ikatu jasẽ situación ijetu'úva ha sino oñembohorýva ñanderehe ha ñamombe'u Jehovápe oñeñembo'e chupe tome'ẽ ñande upe mbarete jasei hag̃ua Jeremías ojapo haguéicha. Ajépa nde, ciertoite. Párrafo 16 jahecháta pe peteĩ levita ejemplo. Jaleéta pe Salmo 42, 1 al 4 ha upéi párrafo 16. Umi guasu ijuhéi jave oñemoag̃ui pe ýre, peichaite avei che añemoag̃uise nderehe Ñandejára roadora hag̃ua. Che aikotevẽterei Ñandejára oikovévare, ñaikotevẽháicha pe y ñandeuhéi jave. Aipotaiterei og̃uahẽ pe día ikatuhápe aha jey Ñandejára rógape. Che resaýre ningo aiko, ára ha pyhare che resaýremante la che rembi'u, todo el día umi hénte oñembohory cherehe ha he'i, Ha ko'ág̃a, moõ gua'u oĩ la nde Dios? Amombe'upaite umi mba'e che jopýva che korasõpe. Chemandu'a mba'éichapa va'ekue yma, entre heta ningo roho va'erã Ñandejára rógape, che tenondete aha ha adirihi chupekuéra. Rovy'a joa ha ropurahéi rohóvo Ñandejárape, ha'ete voi roĩva fiéstape. Ko purahéi ningo oskrivi va'ekue peteĩ levita. Ha'e ndaikatúi va'ekue oho pe témplope oadora hag̃ua Jehovápe umi ótro israelítandi. Ko salmo ohechauka porã mba'éichapa ha'e oñeñandu va'ekue. Ñande avei ikatu hína ñañeñandu pe salmísta oñeñandu haguéicha, oimérõ ndaikatúi ñasẽ ñande rógagui térã oiméramo ñaĩ kárselpe jaadora haguére Jehovápe. Péicha avei Péicha jave pe ñañeñandu porãhágui ikatu derrepénte ñañedesanimaite. Péro taha'e ha'eháicha siémpre iporãta ñamombe'upaitéramo Jehovápe la ñañandúva. Jajapóramo upéva ikatúta hína ñantende la ñande voi ñañandúva ha ikatúta avei ñanemandu'a umi mba'e iñimportantevévare. Por ehémplo pe levita ohechakuaa va'ekue oreko jeytaha oportunida omomba'eguasu hag̃ua Jehovápe. Avei, ha'e oñepy'amongeta kuri mba'éichapa Jehová oñangareko kuri oikóvo hese. Mba'épa ñaaprende? Ñañembo'éramo Jehovápe ñande py'aite guive, ikatúta ñantende porãve la ñañandúva. Ñandepy'aguapy jeýta ha ñanembaretéta ñaaguanta hag̃ua umi situasión ijetu'úva. Bien, párrafo 16, oguereko avei pe tercera imagen, ha pe porandu he'i, Mba'épa ñaaprende pe levita ñembo'égui? Mba'épa ñaaprende pe levita ñembo'égui? Sí, Carmen, por favor. Ko sálmope ohechauka porã mba'eichaitépa ha'e oñeñandu va'ekue, ha ikatu avei ñande ñañandu pe salmísta ha ha oñeñandu haguéicha oimérõ ndaikatu ñasẽ rógagui térã oimérõ ñaime kárselpe. Ha jahecháke ha'e núnka ndohejái Jehová réra upéi, síno omombe'upaite la oñandúva. Jajapóramo upéva ikatu hína ñantende la ñande voi ñañandúva. Eso, importantísimo pe, ajépa ikatu ñantende la ñande voi ñañandúva. Ha mba'épa ótra kósa ikatu jahupyty ñamombe'úramo Jehová umi provléma jahasáva? Sí, mi hermano Alviso, por favor. Ramo Jehovápe toda la situación jahasáva hína jarekóta peteĩ py'aguapy jey, ajépa, porque ha'e ñanemombaretéta, ñanemokyre'ỹta jey jasegi hag̃ua tenonderã. Iñimportanteterei avei upéva. Ha en vez de ñañekonsentraiterei ñande problema, mba'épa ikatu mba'éichapa ikatu ñanepytyvõ ñamombe'úramo Jehovápe? Párrafo anterior un poco esta idea ya salió. Rubén, por favor. Y bueno, ikatu na nañapensái pe jarekóva problema, sino ñapensa pe Jehová ojapo va'ekue ñanderehe, por ejemplo, jaju pe salón-pe mba'éichapa javy'a, mba'éichapa Jehová ohendu ñane ñembo'e, entonces umíva ñandeayudáta katuete ñaĩ porã jey hag̃ua Jehová. Exacto, muy bien. Mba'épa ikatu ñaaprende, un poco en parte oñekomentáva, pero mba'épa ikatu ñaaprende pe ko imagen. Jaguereko pe levita ha pe hermano. Ñahendomína por Zoom la conexión de Fabián o Ayelén. Bueno, pépe jahechakuaa mba'éichapa pe levita noñekonsentrái la isituasiónrente, sino que oñembo'évo Jehovápe ome'ẽ chupe py'aguapy oikotevẽva ohecha hag̃uáicha con equilibrio las cosas, ha jahechakuaa pe hermano avei ijetu'u la isituasión, pero oñembo'évo Jehovápe ha he'ívo chupe mba'éichapa oñeñandu, entonces upéva oipytyvõ chupe ikatu hag̃uáicha ohecha las cosas desde otro punto de vista con más equilibrio, ha una vez que ojapo upéva ikatu oreko pe fuerza oaguanta hag̃ua ogueropu'aka la situación de la mejor manera. Bueno, ñande la misma cosa, a veces ñañekonsentraiterõ la problema-re upéva ñanemokangyve ha ijetu'uverei ñandéve, pero ñamombe'úvo Jehovápe mba'éichapa ñañeñandu, upéi ikatu ñañeñandu porãmie ha jahecha las cosas desde otra perspectiva, ndajañembo'éi rire Jehovápe ijetu'útaha ñande jahechákuri las cosas desde otro punto de vista. Ha upéi ñanepytyvõta ikatu hag̃uáicha ñaafronta con más calma, con más fuerza oimeraẽ mba'e. Excelente. Peichaite, Fabián. Sí, Karen, por favor. Ha pe párrafo anterior-pe, por ejemplo, jahechákuri pe Jesús ohejahague pe oración modelo. Upépe ome'ẽ ñande pe orden de prioridad. Primero jahecha oñesantificaha héra. Ha ñande upéicha avei la ñamombe'upaitéramo Jehovápe la ñañandúva, upépe ikatúta jahecha avei mba'épa la iñimportantevéva hína, que se haga la voluntad de Jehová. Exacto, ¿no? Upépe ikatu jajusta'imi. Ñaikotevẽramo. Jahechamína ko'ág̃a otro ejemplo de la Biblia, otra oración, este caso de Jonás. Primero jaleéta Jonás 2, 1 y 2, ha upéi párrafo 17, por favor. Upémarõ Jonás oñembo'e Ijára Jehovápe pe pira rye guive, ha he'i, Ivaietérõ guare che situasión ajerure asy ndéve Jehová, ha nde rekontesta chéve, pe sepultúra rugua guive asapukái ndéve che pytyvõmi hag̃ua ha che rendu. Ha la párrafo he'i, Proféta Jonás oñembo'e va'ekue péicha peteĩ pira rye guive. Jonás naiñe'ẽrendúi kuri Jehovápe, péro lomímonte ha'e oikuaa porã Jehová ohendutaha iñembo'e. Upémarõ Jonás he'i va'ekue unas kuántas kósa ojoguaitereíva la he'íva lívro de Salomónpe. Upéva ohechauka porã ha'e oikuaa porã hague umi versíkulo bíblico. Oiméne ha'e imandu'a ra'e umívare ha oñepy'amongeta. Upéicha rupi ndodudái Jehová oipytyvõtaha chupe. Mba'épa ñaaprende iñehémplogui? Iporãta ñañeha'ãramo jaikuaa de memória unos kuántos versíkulos bíblicos, pórke jahasa asy jave umi umíva ikatu ou ñane akãpe ha ñanekonsola ñañembo'e jave Jehovápe. Muy bien, párrafo 17, jaguereko dos preguntas. Primero, mba'épa ñaaprende proféta Jonás ñembo'égui? Jalee va'ekue 2, 1 ha 2. Mba'épa ñaaprende Jonás, proféta Jonás ñembo'égui? Humberto, por favor. Sí, ya ñaimaginakuaa la isituación ajéa. Pe iraryépe oĩ, oime'arã pytũ ndorekói espacio mba'evéichagua, ha ha'e oñembo'e con confianza Jehovápe, pero la iñinteresantevéva jahecha de que imandu'a mba'e ópe ojehai va'ekue he'iháicha ápe el libro Salomón, o sea que oreko pe conocimiento, pues ha'e peteĩ profeta ostudia pe Ñandejára ñe'ẽ. Ha péva peteĩ ejemplo neporãva ñande g̃uarã porque oĩta situación ndajarekomoĩhápe ni peteĩ celular jarekohápe Biblia ha o situación jahasa jave ndajarekói a mano. Péro upépe oservi ñande umi téxto bíblico jarekóva ñane akãpe, umi rreláto bíblico ohasáva umi istória, pórke ñañepy'amongetakuévo upéva ñanemombaretéta. Eso, ¿no? Ndaikatúi ñane akãme umi mba'e nunca jaleéi va'ekue, ¿eh? Bueno, iñimportante péva. Sí, Juan. Sí, avei iporãiterei ko ejemplo porque en cierto momento nos podemos encontrar quizás un poco apretados como en la situación de Jonás, ¿no? No literalmente dentro de una ballena, pero sí nos podemos sentir acorralados porque cometimos un error y creemos, podemos llegar a creer de que Jehová no va a escuchar nuestra oración porque estamos, porque puede estar enojado con nosotros. Sin embargo, este ejemplo nos ayuda de que podemos tener la seguridad y orar con confianza de que Jehová, a pesar de que nos equivocamos, nos va a escuchar también. Eso, ¿no? Y esto nos lleva un poquito también a la parte B, ¿no? De la pregunta. Mba'éichapa umi versículo oĩva libro de Salmo-pe ikatu ñanepytyvõ jahasa asy jave. Y ko'ápe jaguereko otra nota. Algunas expresiones que le llamó la atención de los salmos aquí. Mba'éichapa umi versículo ikatu ñanepytyvõ jahasa asy jave. Eh, ñahendumína Ani, por favor. Ha siémpre jajeroviáramo hese ojapo haguéicha Jonás, ko'ápe Salmo 69, 1-pe he'i, Che salvamíntena. Ha ojerure Jehovápe sokórro. Ha upéicha ñande avei ikatu jajerure chupe ñaiméramo segúro ha'e ñande salvataha ñandéve avei. Ajépa. Impresionante, ¿no? Pero la, ya ahora, ya, ya puedo ganar de parte, ¿no? Ante, de antemano, porque si no, si Jonás no hacía esto de antemano, no, no iba a poder hacer nada, ¿no? En esa situación. Así que, ya algunos cuantos ejemplos. Mba'épa oguereko en común entero ko'ã ejemplo jahechava'ekue de la oración. Había algo que Jehová espera que hagamos cuando le oramos. Mba'épa hína upéva, en pocas palabras. Belén, por favor. Ñamombe'upaite chupe ñandepy'aite guive mba'éichapa ñaneñandu. Exactamente. Jaseíkena ko'ág̃a pe otro subtítulo. Jaseíkena ñañembo'e ñañemoag̃uive hag̃ua Jehováre. Jaleéta Romanos 8, 26 y 27 ha upéi párrafo 18 ha 19. Romanos he'i, Upéicha avei pe Espíritu ñanepytyvõ ñanekangy jave. Oĩ vése tekotevẽha ñañembo'e, péro ndajaikuaái mba'épa jajeruréta ha jasuspira asy ja'e'ỹre mba'eve. Péicha jave pe Espíritu ojerure ñanderehehápe. Ñandejára ohecha umi hénte korasõ ha ontende mba'épa pe Espíritu Sánto ojerure Ñandejára oiporavo va'ekue rehehápe, pórke pe Espíritu Sánto ojerure umi mba'e oĩ porãva Ñandejára voluntándi. Ha la párrafo he'i, Sapy'ánte jajepy'apyeterei rupi ni ndajaikuaái mba'éichapa ja'éta Jehovápe la ñañandúva. Péro oĩ hína peteĩ mba'e ikatúva ñanepytyvõ. Péicha jave Jehová espíritu sánto ojerure ñanderehehápe. Mba'épa he'ise upéva? Ijespíritu sánto rupive Jehová oheja la Bíbliape heta ñembo'e, pórke yma oĩ va'ekue umi persóna ohasa va'ekue avei la ñande jahasáva ko'ág̃a. Upévare ndaikatúi jave ja'e Jehovápe la ñañandúva, ha'e ikatu hína oreko enkuénta umi ñembo'e oĩva la Bíbliape ha ojarra umíva ku ha'erõguáicha la ñande ja'eséva chupe. Upéi Jehová ikatu okontesta umi ñembo'e. Upéva tuicha oipytyvõ va'ekue peteĩ ermána rusa hérava Yelena. Ko ermánape ojeraha va'ekue présa oñembo'e ha olee haguére la Biblia. Upévare Yelena oiko ojepy'apyeterei ha ijetu'úma anga chupe oñembo'e hag̃ua. Ha'e omombe'u, Che ningo añekevrantaiterei va'ekue ha ni ndaikuaái mba'épa la ikatúva ajerure Jehovápe. Péro upérõ chemandu'a ha'e ikatuha oreko enkuénta umi ñembo'e ojapo va'ekue yma isiervokuéra. Ha'e ikatu kuri ojarra umíva ku ha'erõguáicha la che ha'ese va'ekue chupe. Upéva tuicha chekonsola pe ijetu'uetérõ guare chendive. Muy bien, párrafo 18 ha 19. Ndajaikuaái jave mba'épa la ikatúva ja'e ñane ñembo'épe. Mba'éichapa ñanekonsola la he'íva Romanos 8, 26 ha 27. Emombe'u peteĩ ehémplo. Mauri, por favor. Upévare ndaikatúi jave ja'e Jehovápe la ñañandúva, Ha'e ikatu hína oreko en cuenta umi iñembo'e oĩva la Bíbliape ha ojagarra umíva ku ha'erõguáicha la ñande ja'eséva chupe. Muy bien. Mba'éichapa oiko kóa la Mauri okomentaba va'ekue? Mba'éicha oiko kóa? No sé, bueno, ojexplica ko'ápe. Sí, Ismael, por favor. Apóstol Pablo ja, apóstol Pablo oescribi va'ekue aja opakuete he'i Ñandejára oiporavo va'ekue rehehápe, porque pe Espíritu Santo ojerure umi mba'e oĩ porãva Ñandejára voluntad ni ajépa. Sapy'ánte nikatúi ñañembo'e ajépa Jehovápe hetaiterei jajepy'apyeterei rupi ajépa. Ikatu jahasa heta situación ijetu'úva. Ha opa upe hermana rusa Yelena ohasa va'ekue ajépa. Ha'e hetaiterei mba'e ohasa, ojegueraha chupe cárcel-pe oestudia haguére, oñembo'e haguére Jehovápe ajépa. Péro ha'e he'i, Che ningo añekerantaiterei va'ekue ha ndaikatúi va'ekue mba'épa la ikatu ajerure Jehovápe. Péro upérõ chemandu'a ha'e ikatuha oreko en cuenta umi ñembo'e ojapo va'ekue yma isiervokuéra. Ajépa ha péva upéicha ohechauka ha oñekumpli aja upe Romanos 8, 26, 27, oñekumpli aja upéva hese, upe moméntope hína. Ajépa, así que upéicha oike pe Espíritu Santo, porque la Biblia ojescribe Espíritu Santo, entonces oĩ todo relacionado. Y calidad-iterei Jehová, ¿no? Porque ha'e, ha'ete ku la ñandepytyvõ ñañembo'e hag̃ua chupe ha upéi ha'e okontesta ñandéve. Impresionante. Jahechamína párrafo 20 ko'ág̃a. Jahasa jave umi situasión ijetu'uetereíva, ikatu oime ñañepyrũ ñañembo'e, péro upéi la ñane akã oho ótro ladoite. Upévare jajeprepara hag̃ua ñañembo'e mboyve ikatu ñahendu umi gravasión oĩva pe lívro de Sálmogui. Avei ikatu jaskrivi umi mba'e ñañandúva ojapo haguéicha rréi David. Jaikuaaháicha ndaipóri ni peteĩ léi he'íva mba'épa jajapo va'erã jajeprepara hag̃ua ñañembo'e mboyve. Upévare nde ikatu rejapo la oporãvéva ndéve. Muy bien, párrafo 20. Mba'épa ikatu jajapo ijetu'úrõ ndéve ñañembo'e jajepy'apyeterei jave? Marianela, por favor. Ha ikatu jajapo mokõi mba'e. Primero ikatu ñahendu umi grabación oĩva pe libro de Salmos-gui ha avei ikatu jaescribi umi mba'e ñande ñañandúva ojapo haguéicha rey David. Ajépa, oikoite ko'ã sugerencia. Jahechamína pe último párrafo, párrafo 21. Tuichaiterei ñanekonsola la jaikuaa Jehová ontendeha umi mba'e ñañandúva ja'e mboyve jepe chupe mba'eve. Ha'e oikuaáramo jepe la ñañandúva, lomímonte ohenduse voi la ja'eséva chupe. Upévare aníkena reduda eñembo'e hag̃ua nde Ru yvagapeguápe. Heta mba'e ikatu reaprende umi ñembo'e oĩvagui la Bíbliape. Umíva ikatu nepytyvõ eñembo'e hag̃ua ne korasõ mbytete guive. Emombe'upaitékena Jehovápe la reñandúva, revy'a jave, péro avei reñembyasy jave. Jehová ha'e hína ne amigoite ha ha'e siémpre oĩta nde ykére. Muchas gracias, Humberto, por la lectura de los párrafos y de todos los textos bíblicos que había hoy. Entonces, último párrafo. Mba'érepa ikatu ñañembo'e Jehovápe ñane korasõ mbytete guive? Ñahendumína Juli, por favor. Bueno, podemos abrirle nuestro corazón a Jehová porque Él nos comprende profundamente, ¿no? Y se interesa por nuestros sentimientos y disfruta escucharnos. Y al confiar en Él como un verdadero amigo, nos sentimos seguros para compartir tanto nuestras penas como nuestras alegrías. Y sabiendo que siempre va a estar a nuestro lado. Muy cierto. Muchas gracias, Juli. Ko'ág̃a jaguereko últimas tres preguntas. Mba'éichapa rerrespondéta? Mba'épa ikatu nepytyvõ reñembo'e hag̃ua Jehovápe nde py'aite guive? Mba'épa ikatu nepytyvõ reñembo'e hag̃ua Jehovápe nde py'aite guive. Ñahendumína Carmen, por favor. Una de las cosas oñemencionaba kue que ikatu jajapo ha'e que ya ñamoĩ peteĩ tiempo ñañembo'e hag̃ua ha péicha ikatu ñañembo'e porãve ñande py'aite guive. Muy cierto. Ha mba'éichapa jahechava'erã Ñandejára Jehová? Sí, Marianela, por favor. Jahecha haguéicha que ikatu jahecha Jehová ñane amigo. Péicha ikatu ñane facilvéta ñañembo'e ñande py'aite guive. Ajépa nde. Segunda pregunta, mba'éichapa ikatu eñembo'e eñemoag̃uive hag̃ua Jehováre? Por lo menos jahecha tres cosas. Rubén, por favor. Primero jahecha Jehová mba'e cualidad oreko. Avei ya antes ñañembo'e, por ejemplo, ya ñapensáma mba'épa ja'éta chupe. Avei ñañemotiempo va'erã. Jalee la Biblia ha jaheka ñañemongeta hag̃uáicha Jehovándi, ha jarrecibi chupe ñandéve jalee pe Biblia ha umícha. Exactamente. Muchas gracias, Rubén. Última porandu. Mba'éichapa ideprovéchota ndéve rejepy'amongetáramo umi ñembo'e oĩvare la Bíbliape? Juani, por favor. Ha kóva ko estudio ome'ẽ ñandéve esta tranquilidad, ¿no? Porque después de analizar todas estas oraciones de los personajes bíblicos, también nos ha enseñado de que Jehová sabe cómo nos sentimos antes de que nosotros se lo mencionemos. Entonces, a pesar de que estemos pasando por una situación muy complicada, no sepamos ordenar nuestras ideas, nuestras palabras, Jehová ya sabe lo que estamos pasando y su Espíritu Santo se va a encargar de ayudarnos. Qué calidad, ¿no? Sí, Gustavo, por favor. Ha ápe he'i ñandéve jepy'amongeta ajépa. Jajapóramo péa opyta ñande grabado ñane akãme ajépa upe jaleéva iñe'ẽgui ajépa. Ha sapy'ánte jahasáramo umi momento jetu'úvape jahechaguéicha situaciones, sapy'ánte ndajaikuaái ni mba'épa ja'éta ni mba'éicha jajapóta, pero sin embargo ndaikatúramo jajapo upéva, erema haguéicha ange ajépa Jehová iguenoiterei ha ome'ẽmbaite ñande la jaikotevẽva. Ha péa ko kásope ajépa katuete ñanemandu'áta umi texto jalee va'ekuére, ha upévape ijespíritu rupive ñanemandu'áta ajépa, ijespíritu sánto rupive. Ha ñanemandu'ávo péicha, ha'etévaicha ku ñañembo'éva hína Jehovápe, ha péicha Jehová ko'ã ñembo'e rupive ojapo umi siérvo ymaguare ñandekonsoláta. Ajépa, qué importante, ¿no? Jajapo upéva. Sí, Humberto. Último comentario. Sí, iñinteresanteterei mba'éichapa he'i de que ndaiporiha peteĩ regla mba'éichapa ñañembo'e va'erã Jehovápe, péro ñaĩ segúro de que Jehová ha'e ndodelegái ótrope kóva ko priviléhio tuicha jaguerekóva, ha'e ojeapysaka ñanderehe. Ha iñimporta che chegustaiterei españólpe mba'éichapa he'i de que añetehápe Jaavri chupe ñane korasõ he'i ha ñakomparti hendie javy'a jave, ñañeñandu asy jave, ñaĩ vai jave, ñaĩ porã jave. O sea que en todo momento nañakonsiderái arã ndaha'éi peteĩ situación añembo'e hag̃ua Jehovápe. Muy cierto. Así que impresionante, ¿no? Ikatu jasegi ñañe'ẽ ko témare porque igustoiterei mba'éichapa Jehová ikalidaiterei. Ha'e ñane amigo ha ohenduse la ñande jahasáva ñañandúva ñanepytyvõ hag̃ua. Incluso ijetu'etereíramo la situación, he'iháicha Romano, ha'e oipuru ijespíritu sánto ñanepytyvõ hag̃ua avei ñañembo'e hag̃ua. Así que opyta ñande pópe ñaanalisa, ñapensa entéro consejo ña estudia va'ekue ko artículo. Oiméramo alguna cosa ikatu ñamehora, ikatu jajapo algún sacrificio, bueno, ikatu ñapensa mba'éichapa ikatu ñamoĩ en práctica porque kóa ñaneprepara umi problema oútava ñande ári ko mundo aña opakuévo. Así que iñimportanteterei jasegi ñaanalisa ko tema de la oración. Muchas gracias, mante, la pende buena atención, la pende comentario avei. Próxima semana jaseguíta ñaanalisa otro tema de la Biblia mediante la revista La Atalaya. Ko'ág̃a japurahéita Jehovápe. Ikatu oiméramo pende situación ome'ẽ, pepy'ami ha japurahéita oñondivepa, purahéi 45, itítulo he'i Ajepy'amongeta nde reguerohorývare. Oĩ basado en el Salmo 19:14, ha upéi hermano Irrito ojapóta pe ñembo'e. Jehová ore Ru reiméva yvágape, ne rendápe roñembojajy ore ñembo'e rupive, ko pyharépe, rovy'aiterei ko'ápe ore atývo hína hermanokuérandi. Heta mba'e ore mbo'e Jehová siempre ko'ápe ko nde rógape, porque nde ore Ru ore rayhuetereíva ha siempre rejepy'apy ore rehe rehecha hína umi mba'e rohasáva, ha avei revy'a hína umi mba'e rojapóvare, porque roñeha'ã día ha día romomba'eguasu hag̃ua pende réra. Ko'ã mba'e ko'ã reunión remokyre'ỹ ha oremombarete rosegi hag̃ua tenonderã gotyo ha siempre toñemomba'eguasu pende réra umi mba'e rojapóvare, ro'évare, ha ko'ã ñembo'e rupive avei Jehová mba'éichapa nde eipota siempre pe ore ñembo'e hesakã porã térã og̃uahẽ ne korasõme o ore korasõme péicha ikatu hag̃uáicha nde orepytyvõ ha osẽa hína sinceramente ore korasõgui ko'ã mba'e. Upévare Jehová roagradece porque nde tĩtúa ore rayhuetereíva mba'éichapa día ha día orembo'e, incluso ko'ã ñembo'e rupive mba'éichapa rojapova'erã Jehová. Gracias mante roheja nde pópe opaite mba'e, ohovasákena enterove hermanokuéra ohasa situación ijetu'úva a nivel mundial, umi desastre natural, inundación oikoha rupi hína mba'éichapa osufri hína ha nde siempre ehecha ha eipytyvõ chupekuéra. Rohejapaite nde pópe ko ára Jehová, oho porãmba hag̃ua oréve, rog̃uahẽ porã hag̃ua ore rógape, umi ndaikatúi akue oúva irreunionhápe, oĩva por Zoom, siempre emombarete ha emokyre'ỹ hag̃ua. Rojerure nde perdón, porque siempre rojavy rojapo ha ro'évape, nde Ra'y Jesucristo rupive. Amén, Jehová. Ha Mm-hmm.